Achajala, abecedario. Achajalawan pukllasun. Juguemos con el abecedario. Kullu, tronco. Killa, luna. Kiru, diente. Kuru, gusano. Saulcha kullupi tiyan. Saúl se sienta en el tronco. Killawan tuku waqan. El búho canta con la luna. Alicha kusikuspa tusun. Alicia baila alegre. Kuru kallmapi purichkan. El gusano caminando en la rama. También puede ser el gusano caminando sobre la rama. Anacha kiru nanaywan. Anita con dolor de dientes. Kuruqa aychata utaq rapikunatapas mikunmi. El gusano come carne, también las hojas. Warmikuna kulluta apan qusanku yantananpaq. Mujeres llevan tronco para que sus esposos hagan leña. Chay yantawanmi sapa punchaw ayllunpaq mikuyta yanukunqa. Con esa leña preparará a diario los alimentos para su familia. Kullu apasqankuta Raulcha yantachkan. Raúl haciendo leña los troncos que llevaron. Molle sacha kulluta Raulcha yantachkan. Raúl está haciendo leña al tronco de molle. Yantaruspanmi kullu maskaq rinqa. Después de hacer leña, irá en busca del tronco. A continuación, trabajaremos con la letra La. Lapuy. Sopapear. Lasta. Nieve. Luychu. Venado. Lawa. Sopa espeso. Wak runa warmita lapun. Esa persona sopapea a la mujer. Chisituta lastarusqa. En la noche había nevado. Joseycha luychuta sipirun. José mató a un venado. Mama Malchi chuñu lawata mikun. Doña Marcelina come sopita de chuno. Luychuqa purunpim mikun. El venado come en el campo o el venado pasta en el campo. Sara lawachata mikuykuspam puñukuni. Comiendo sopita de maíz me duermo. Latapa, trapo, liqya, gorda, lawka, chiwaku, lahu, sin filo, anqas latapawan ñitichkan, aplastando con trapo azul. Kuyayllapaq liqya warmi. Hermosa mujer gorda. Joseycha lawkawan papata allan. José cosecha papa con chiwaku. Mamaypa lahu cuchillun. Cuchillo sin filo de mi mamá. Anacha lapatawan pichan. Anita limpia con el trapo. Liqya warmi lawkawan aspin. Mujer gorda cava con el chiwaco.